Netum arong Lekthe arong. Bang akhei nangpu Ketel arong. Bang akhei nangpu ta ahoksi kipu, Tersi Terbi nong aning hanghe rong asor paklarji aphan. Lahenlo netum arong Lekthe arong. Rongker ahut paklar chot, lason ahutsi tovar ta klar chot. Rongker a-ok chotangdet aphi, loban chevar teni-et, anuttin si kethek amat rong paklarji teni-et, lasonsi chodet aphi ahi chelang selet mandet, lahenlo netum arong Lekthe arong. Kardom, video abang lapu-ansi kangton pon iklo. Lapen nanglitum si langmesen putangke like piknon lapen comment lapen share. Nangli jirpo jirpi atum aphan amen anta me share po pusi neli ning chethelo. Lapen jongsi nanglitum channel jongsi subscribe kelang pada subscribe iknon. Lapen pini a-video abang kangton pon iklo. Puthot nanglitum aphan kurvangthu pajirlo, kurvangthu.